Бон ивайӕнтӕ кӕнуй, зӕрдӕ хормӕ идзулуй, дӕ бийнонтӕмӕ еу каст, ма зӕгъӕ син сӕумӕ хуарз. Ечи загъди хъаурӕ есудзӕй бон гъуддӕгтӕй фсес, ӕндӕдуар ку рацӕуай, уӕд синхонӕн дӕр зӕгъай: дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕтник хъаурӕ хори скаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕтник хъаурӕ хори скаст. Фарнӕуӕмӕ бадзорӕд нӕ хъазар Иристони цӕргутӕ ӕма не мзӕнхонтӕй ка кӕмидӕриддӕр ӕй, уой еугурдӕр. Ачи фӕллад уадзӕн сӕумӕ ӕрбацудан мӕнӕ дессаги дзӕбӕх фусунтӕмӕ, Боранти бийнонтӕмӕ, Цӕрикъати Римӕ, нӕ Иристони адӕмон артисткӕ. Римӕ, базонгӕ нӕ кӕнӕ дӕ бийнонти хӕццӕ. Нӕ бийнонтӕ, фиццагидӕр, бийнонти хестӕр хецау. Мӕ хецау. Мӕ сӕри хецау Боранти Ирбек, Дурдуйраг, Биччеутӕй Боранти Назир, Боранти Астемур, Боранти Амина, Аминайӕй Санкт-Петербурги фӕууй ма ин ӕ кустӕй равгӕнестӕй, удта Боранти Самира. Бийнонти кӕстӕр. Кӕстӕр Астемур. Астемури кӕстӕр. Фал Астемур бӕрзонддӕр ӕй ма. Сӕ дууӕ дӕр кӕстӕртӕ. Енур ачи бон Рима мах хъӕбӕр зӕрдӕй ӕрбацудан сумахмӕ иуазӕгуати. Ачи фӕллад уадзӕн бон Рима сумахӕн ба куд райдайуй уӕ сӕумӕ? Нӕ сӕумӕ райдайуй уомӕй ӕма еу афонӕбӕл истӕнӕгасӕй дӕр авд сахаттебӕл. Тӕхон бон дӕр. Фӕлладуадзӕн бон минкъий фӕффӕстӕдӕр уй. Лӕг некумӕ тагъд кӕнуй, нӕ? О, нӕлгоймаг тагъд некумӕ кӕнуй, ма нӕлгоймаг ку нӕ тагъд кӕна, удта силгоймаг дӕр кумӕ ледзуй. Е дӕр уӕгъдӕдӕр ӕй, ӕма гъеуомӕ гӕсгӕ ба ауӕхӕн бони ба исистан фӕстӕдӕр, сувӕллӕнттӕ дӕр фӕстӕдӕр, фал фӕлладуадзӕн бони дӕр сӕмӕ ес репетитортӕ. Ӕхуӕдӕг ӕй зонетӕ, нури ахури куд гъӕуй аллирдӕги дӕр сӕ Бустӕги ба уолӕфун кӕми сӕ къохӕфти. Гъо, уолӕфт уолӕфун син уотӕ не нтӕсуй. Фал син тӕрегъӕд дӕр ракӕун ма сӕ хонхмӕ дӕр фӕлласун. Фал еутӕй сахур ӕнцӕ ма син хонхи нӕ цӕуй, ӕгӕр сабурдан си. Исахур ӕнцӕ горӕти, нӕ? Гъо, атӕ эти халамула. Ӕзмӕнст цардбӕл Ирбек дуба касалган заон. Некума ракӕсис. Оханедин мана ему мана расалги. На, наварш? Ну, еу хат Кена цауани. Рауай. Цауани бана. Ана уой мана хонхма ракасума кена будурма ота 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 минан цондер фауй. Кутер ма олафт. Ма горечи тем царди тем кай ой адӕймагбӕл Сабурдӕр. Да, фӕфӕндуй дони билӕмӕ, кенӕ хонхмӕ ма уотемӕй уой фӕсте ба берӕнцондӕр фӕууй. О, арчи хӕццӕ адӕймаг ку фӕууй, цӕйбӕрцӕдӕр рӕстӕгуд, цӕйбӕрцӕбӕл ӕнцондӕр фӕууй, не? Именно да Ӕрдзӕ кай ӕндӕр хузей. Е нур мах качи рауӕнӕн уоми нӕзи бӕлӕстӕ берӕ ма нӕзи бӕлӕсти буни ба ачи анзи байгон кодтон хуарздзийнадӕ. Мӕнӕ етӕ къозотӕ ка нцӕ. Хъӕбӕр уалдзӕги еу хузи фӕуунцӕ, фӕззӕги ба ӕндӕр хузи. Ма сӕбӕл ахур кӕнун райдтон, ӕмбурд кӕнун, басазудтон еу минкъий ма куддӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Атӕ дӕхе димӕ дӕ уолӕфт уадзгӕй ма Машракӕнис хуӕруйнаг дӕр, нӕ? О, о, уочи хабӕрттӕ дӕр. Ерун мӕнӕ Римӕ зӕгъуй, ӕрнӕмӕ цотӕ, зӕгъгӕ, уордӕмӕ ма райбал гъуди кӕнджан. Иннӕ хатт ба съемкӕмӕ цӕуӕн Джинагъамӕ. Мӕнӕ Боранти уолӕфӕн дача мӕнӕ. Аргуламай хонан. Бадзубанди кодтан. Истан мада суваллантан дуба хӕссис фиди ном. Исахустан царди ада ан сафарчи цӕрунгъон. Исахустан царди ада ан сафарчи цӕрунгъон. Идзулана тауа бинон та федар буну дорма къӕсӕр. Ивулана та цӕрӕнбон тауа хуӕрзӕри уӕнгӕдӕр. Ирбег, Рима, сымах айтӕ хъӕбӕр амондгун ниййергутӕ, сымах айтӕ цуппар зӕнӕги ниййергутӕн. Ма нурин хай-хай ӕнцондӕр нӕ еуӕрдиги. Фал минкъийтӕ ку адтӕнцӕ, удта зиндӕргомау адтӕй ӕвӕджинӕ, уӕлдайдӕр Римӕн. Сувӕллӕнттӕ минкъий ку фӕуунцӕ, хай-хай силгоймаг мӕнӕ ниййерӕн донӕй куд цудтӕн, уӕд мин еу медсестра куд загъта: «Гьенур дӕхе байронх кӕнӕ. Де гас гъудитӕ дӕр де гас Фиццаг сувӕллони хӕццӕ дин загъта, ӕви цуппӕрӕймӕ? Алкӕддӕр. Алли сувӕллони фӕсте дӕр. Мӕнӕ загъта римисисӕнӕ. Мадта, ма ӕцӕгӕйдӕр уотӕ хъӕбӕр берӕ рӕстӕг сӕ гъӕуй сувӕллӕнтти. Фал ӕнӕ кустӕй дӕр куы нур аивади косгутӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, кустмӕ ку нӕ цӕуай, уӕд ӕрӕнкъардуй адӕймаг. Уомӕн ӕма нӕ уоди конд уотӕ хуарз дӕр нӕй, лӕгъуз дӕр нӕй, фал кудӕй уотӕ есӕн. Уомӕн ӕма аивади косӕг ӕндӕр хузӕй уӕддӕр. Хенурду сценӕбӕл дӕр фӕууесри театри сценӕбӕл дӕр нӕ, удта мӕнӕ заргӕ дӕр кӕнис. Ма некӕд неке бафеппайдта, мӕнӕ Цӕрикъати Римӕ фӕлладӕй кенӕ нӕ ин бантӕстӕй е роли сахур кӕнун. Е хъӕбӕр устур лӕгдзийнадӕй ба дин ӕнтӕстӕй е дӕ кусти медӕги дӕр ӕма мӕнӕ бийнонти хсӕн дӕр. Ма дин хеуой туххӕй мӕнӕ арфӕ кӕнун аджи бон. Цӕви саразут. И айдагъ мӕнӕй гӕнгӕ нӕ адтӕй, фал О, дӕ фарсмӕ. И мӕн ку нӕ уагътайдӕ, ку мӕ нӕ разӕнгард кодтайдӕ, уӕд масти хӕццӕ цӕун кустмӕ. Еума алли гъуддаг дӕр ӕнцондӕр ӕй, нӕ? Бийнонти гъӕуама уотӕ. Бийнонтӕ кӕрӕдзей хестӕртӕ ку нӕ лӕдӕронцӕ, уӕд хӕстӕрти ӕгъдау дӕр хуарз нӕ уайуй. Ма етӕ дӕр кӕсунцӕ, ма уочи еумӕйагдзийнади медӕгӕ ба кӕстӕри куд ирӕзуй, ирӕзуй, уотемӕй ӕ гъуддӕгтӕ дӕр рӕстмӕ уайунцӕ, уотемӕй. Ма алли бийнон дӕр гъуама сӕ хестӕрти, сӕ ниййергути, сӕ рагон фидтӕлти ӕгъдау ка уой гъуама хӕссонцӕ идарддӕр. Сӕхе цардӕй ма ибӕл ке ӕфтаунцӕ, ӕфтаунцӕ, фал устур ӕгъдау ка уой ба ихалун не нгъезуй, уой ба кӕнун гъӕуй, лӕвар кӕнун гъӕуй идарддӕр кӕстӕрӕй кӕстӕрмӕ куд лӕвар кӕнӕн, еуӕхӕн бонтӕ нӕбал гъӕуама федарӕн. Ирбег до исгъомбӕл дӕ Дурдурина? О, Дурдури гъӕуи. Скъола дӕр уоми фӕдтӕн. Устур бийнонтӕ адтайтӕ? Мах фондз кӕстӕри адтан, ӕма ӕрӕййафтон мӕ фиди мади. Нана ба уӕлдай гъардзийнадӕ дӕтти бийнонтӕн. О, хабар. Фенӕ схъомбыл кодта кӕронмӕ дӕр, ӕгъдауи медӕгӕ дӕр, гъӕубӕсти медӕгӕ дӕр, адӕймаг кусти медӕгӕ дӕр гъуама ӕхе куд дардтайдӕ. Берӕ хабӕрттӕ си адтӕй ма хеуой гъудитӕ хъӕбӕр ӕнцон мин фӕууидта, мин хе мин чи дзурдта хе хабӕрттӕ ма Бадагъудӕнцӕ. Ба ма гъудӕнцӕ, хабар ма багъудӕнцӕ, ма си хабар буознат. Ӕргомӕй зӕгъун. Сабийбонтӕ уони иронхгӕнӕн нӕййес нӕ Рима. Херун Рима десибӕл фӕккӕнун Чиколай. Хенур кадин бауарзун кодта театр хеуӕйбӕрцӕбӕл аййевадӕ ма се дӕ уод байзадӕй. Минкъийӕй ардӕмӕ дӕр нӕ хӕдзари адтӕй фӕндур, уомӕн ӕма мӕ фиди мадӕ Сафара Цӕрикъати хъӕбӕр фӕндур берӕ уарзта. Удта зианмӕ дӕр цӕуагӕ адтӕй. Еу хатт мӕ хӕццӕ райста зианмӕ ӕма ку бацудан, тӕфирфӕсмӕ бацудӕй. Чидӕр адтӕй, ма абон нецӕй ма тӕфирфӕсмӕ мӕ хӕццӕ райста. Ӕма куддӕр ба ампъез кодтан, уотӕ ба гъарӕнгӕ кӕнун фӕййагайдта. Ма фӕттарстӕ О, тӕрсгӕ дӕр фӕккодтон, тайбӕл дес, хъӕбӕр ибӕл бадес кодтон. Ку дин рауадӕй, уӕд ӕй цидӕр ма мӕ хӕццӕ худгӕ кодта. Хеудта бацудан ма мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ мгновенное включение. Ну, кастани ма, ема нана, раздӕр нанатӕ Маха, нур дӕр дзӕбӕх нанатӕ ес хай-хай, фал нури нанати уйбӕрцӕ нӕбал евдӕр луй кӕстӕртӕмӕ ӕвӕджи. Маха, нӕй зонун. Гье нур мӕ мадӕ нанайӕй не нсувӕри хӕццӕ цӕруй. Мӕ мадӕбӕл нур цӕуй ӕртиндӕс ӕма ӕртинсӕй анзи. Ӕртӕ ма ӕвдай. Ӕригон май. Ӕригон. Мӕ хъӕбӕр фӕндуй косун. Ума кустмӕ цӕун. Ма мах нанатӕ ба косгӕ нӕ кодтонцӕ. И ма фӕндуй ӕй мӕнӕ кӕстӕрти барӕвдаун. Уой дӕр балӕдӕрӕн ес. Нуртӕккӕ ӕндӕр догӕй. Ӕри, ма хе нур дӕ нанай фӕййидтай, уотӕ раййивтана, йӕ эмоцитӕ куд фӕззӕунцӕ, нӕ? Уӕдӕй ма ходгӕ кодта, нур ба кӕугӕ. Ма дӕмӕ дессаг фӕккастӕй, ма кӕд балӕдӕрдтӕй ӕй. Аивади фӕззелӕн, ну? Аивади фӕззелӕн. Кӕдӕй балдӕрдтӕн? Хеуӕй кӕд банкъардтай? Мӕнӕ ку фӕххестӕр дӕн, уӕдӕй банкъардтон хъӕбӕр хуарз артисткӕ си рауадайдӕ нанайӕй. Мӕ хеуӕмӕй дӕумӕ хъӕртуй дӕумӕ дӕр мадтӕнӕ. Мӕ мадӕ дӕр сельхози ахур кодта, ма кафгӕ кодта ечи рӕстӕги. Студентка ку адтӕй, ахурдзау ку адтӕй, уӕд. Фал ӕ фиди ӕнсувӕр фӕззиан ӕй, ма хеуӕт сценӕмӕ нӕбал рацудӕй. Раги хеуӕхӕн ӕгъдау адтӕй ма еске си ку фӕззиан адтайдӕ, уӕд ходуйнаг. Гъо. Гьенур цӕргӕ ба кодтан музыкальный скъола кай, нур аивӕдти скъола, школа. Гье уой тӕккӕ рази. Ӕма мӕ мадӕ кӕчи къласи, фиццаг къласи дӕр нӕма адтӕн, ба мӕ худта музыкальный скъоламӕ ӕма мӕ уоми ба райста Зарима Харитоновна Маликъити. Ма мин дуккаг мадӕ иссӕй. Хъӕбӕр берӕ бауарзтон, хъӕбӕр. Ма уӕд фӕндурбӕл ахур кодтай? Пианинобӕл. Пианинобӕл. Фӕндурбӕл ба Гуӕцӕлти Луизӕ, удта ма нӕмӕ адтӕй заргути къуар. Е ба Цорити Фатима. Май нур дӕр хъӕбӕр ӕримисун. Фатима кӕд сувӕллӕнттӕ адтан, уӕддӕр мӕнӕ цума хъӕбӕр устур зонгӕ адӕнӕн хеутӕ нӕ хӕццӕ дзурдта. Разӕнгард нӕ кодта. Мадта кӕд дӕ тӕккӕ раз адтӕй музыкалон скъола, уӕд дӕ халас хаудтӕй. Сӕумӕ изӕрмӕ уоми, уоми ба Скъола хор ку дӕр. фӕдтӕ, уӕд дзубандиаг нӕбал адтӕй, цӕуис аивӕдти училищемӕ. Хо, и ба уотӕ. Хо, хенур фортепианобӕл ахургӕнӕг Астана адтӕй. Ма Зарима Харитоновна нӕ мадӕн загъта, амӕн цӕугӕйӕй аивӕдти училищемӕ. Мама ӕхуӕдӕг исласта Зарима Харитоновна. Ма дӕхе дӕр фӕндадтӕй? Хъӕбӕр мӕ Мӕнӕ фӕндадтӕй. фӕййинӕн хачи адгийнагӕй дӕр нӕ? Сумах дӕр ӕвналайтӕ. Рима, мадта мӕнӕ фӕсевӕди хӕццӕ дӕр радзорон, на? Назар, ду иссудтӕ Москвей? Москвы гол. Оми фӕуун. Оми фӕуис? Ахур кӕнун автодорожный институтти, дуккаг курси. Енур ӕз ба фегъустон ӕма гъӕуама адтайсӕ спортсмен. Ого. Дӕ минкъий цудтӕ хоккеймӕ? Хоккеймӕ, гъо. Цудтон. Ма нур дӕр фӕццӕуис, на? Ну, на. Нӕбал фӕццӕуис? Нӕбал. Институттӕн нӕхвӕз, уый зӕгъӕн. Цал анзы дӕбӕл цудӕй ку бацудтӕ мӕн хоккеймӕ? Ӕртӕ. Ӕртӕ анзы? Гъо, ӕртӕ. Ӕма садики гасӕй дӕр хусгӕ кодтонцӕ байраг кӕнинӕ. Ма хус хус игъалд кодтай. Мӕн куд комисо. Ӕртӕ анзы. Фӕрсгӕ неке кодта. Ничи уазал ехмӕ. Уазал ехмӕ. Мӕ мади мадӕ дӕр минут фӕцӕй. Есу валони уаза, ечи уазал ехмӕ галахха. Зумӕги дӕр, сӕрди дӕр. Фал а зӕрдӕмӕ хъӕбӕр Уой фӕсте байбал райахур дӕнӕ. Е нур Москвй дӕр еуми дӕр еу рӕстӕг цудтӕ хоккеймӕ, нӕ? Хо, хоккеймӕ Спартаки гъазтон. Нӕ? Маше уоми ба берӕ сувӕллӕнттӕ цудӕй уордӕмӕ, нӕ? Хо, хъӕбӕр. Берӕ. Ма ке хӕццӕ гъазайтӕ уотӕ? ЦСКА Динамо. Аллихузи командити хӕццӕ, нӕ? Ма бакъуӕрисӕ ду дӕр? Шайба? Адтӕй уотӕ дӕр. Адтӕй, гъо. Хуарзин Нӕу ба фӕндадтӕй бичеу, цӕмӕй спортсмен исцайдӕнӕ? Мӕн куд фӕндадтӕй, ӕхе зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй, удта ку нӕ балӕмвӕрстайонцӕ тренертӕ, уӕд ӕз дӕр адӕй мади бун ба чи, ниййергути бун чи ӕнхусчин кӕнӕн айдагъдӕр. Ма берӕ ӕскъухдзийнӕдтӕ бафтудӕй къохи, берӕ ма медалтӕ нӕмӕ иуӕртӕ сӕ иннетӕ, лучший игроктӕ, статуэткитӕ дӕр хъӕбӕр арӕх иста. Насер, ма дӕ дӕндӕгутӕ байзадӕнцӕ дӕуӕли? Ӕви папи хӕццӕ? Еще раз так, минкъий ма фӕуунцӕ хоккеисттӕ иттӕ дарунцӕ. Маски, а сетка, на? Маска гон дарунцӕ. Уодӕн дӕр ахаунцӕ сӕ дӕндӕгутӕ, нӕ? Ӕндӕр бас ку фӕййинун ечи еугай дӕндӕгутӕ. Ӕз нӕ равардтайнӕ мӕ сувӕллони. Нур ба институттӕн гъазуй, ма высшей лигӕмӕ рацудӕнцӕ студенческий. Май тренери бал хъӕбӕр ӕмвӕрсуй, хъӕбӕр-хъӕбӕр. Май дӕр разӕнгард кӕнуй. Гьенур кӕд устур спортсмен несӕй, уӕддӕр ӕй спортсмен медӕгӕй. Уомӕн ӕма Алцӕмӕн дӕр ин ес ӕхе рӕстӕг. Гьенур ниййергутӕ уод фӕццӕунцӕ, гьенур ӕй цӕмӕ кӕнун хоккеймӕ ба, кӕд хоккей исчи нӕ рауайдзӕй. Е раздзагъд нӕй, кӕд си и бӕрзӕндтӕмӕ ку не схеза, уӕддӕр и бӕрзонддзийнадӕ ӕй ӕ медӕгӕ ӕ О, тайене несдзийнадӕн дӕр е хуарз ӕй. Мӕнӕн гьенур дӕр назӕр ӕй хуӕздӕр хоккеист. Ӕцӕгӕй. Назӕр куд сагъӕс кӕнуй, гьенур гьечи ӕ сӕр хуарз ке косуй, гье уой райста хоккейи. Ма ниййергутӕн зӕгъун, кӕд сувӕллӕнттӕ хоккеймӕ цӕунцӕ, арӕх ма барамбӕлунцӕ уотӕ ма гьенур иннес назӕр чи дзӕбӕх хоккеист адтӕй ма уӕддӕр ӕй ниууагъта. Ма син алкӕддӕр фӕццӕгъун. Кӕд ма сӕ къулумпи кӕнтӕ, хоккейи сумах куд фӕндуй, уотӕ ку нӕ рауайа, уӕддӕр ӕ царди. Ма хоккей нӕ, фал спорти медӕгӕ. Спорт адӕймагӕн берӕ хуарздзийнӕдтӕ лӕвар кӕнуй. Айдагъ бауӕрӕн, фал ӕ сӕри зунд дӕр ӕндӕр хузи. Да адӕми хӕццӕ дӕр царди медӕгӕ хъӕбӕр Ӕнцондӕрӕй, нӕ? Ӕнцондӕрӕй зиндзийнӕдти хӕццӕ дӕр архайун. Нӕ кӕстӕр цуппӕрӕймаг къласмӕ цудӕй уотеми рандӕй Мӕскумӕ, ма хеуодӕй ардӕмӕ Мӕскуйӕй. Ахур дӕр уоми кодта, та тренировкити дӕр ӕгас бон сӕумӕ сестидӕ авдебӕл ма ӕвӕджи изӕрӕй ӕрбацӕуидӕ хӕдзарӕмӕ. Еу фарастебӕл. Еухан идимӕ фӕццӕуй. Уавӕрти цардӕй, Еухан уавӕрти. Наш мадин хуӕруйнаг бакас кӕнидӕ. Нӕ хуӕрӕ. Хестӕр балерина. Мадта дин ӕнцондӕр адтӕй. Хенер уоми Иристонӕй берӕ фӕсевӕд ес, нӕ? На. На ес? На е. Кафкутӕмӕ ба некумӕ цӕуй? Нур цӕун. На? Райдат. Мана Москвы ансамбль кай? Алань ма цӕуй. Маме не уӕхцӕуӕн. Ӕрцардтӕнӕ. Хабар, хабар. Э эрӕнттӕмӕ хейвазуй маме не хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй. Хъӕбӕр хуарз у, ма гъӕуй кӕрӕдзебӕл хуӕцун гъӕуй. Сувӕллон коллективи ку сахуруй, хоккей дӕр уотӕ нӕ берӕ нцӕ ма атӕ еумӕйаг хабар хӕссунмӕ. Ма ӕвӕджи хе ку Сразӕнгард кодта. Ой, сразӕнгард кодта, ма агурдта ӕхецӕн ести устур коллектив, кӕм бацӕуа ӕхе хузӕнти хӕццӕ. Ма ӕвӕджи кафгутӕ дӕр хеуӕй равзурста. Андра ами ку адтӕй, удта Москвй дӕр уой размӕ кафгутӕмӕ некӕд цудӕй. Нур ба куд спортсменам байди, куд еунӕг бон дӕр тренировка нӕ уадзуй. Ну, нечи хузи сӕйгӕ кӕна, нӕ кӕна, уӕддӕр цӕуй ма е гъуддаг хӕссуй. Мами дӕр уотӕ. Куй мани дзорун телефонӕй дзорун, кӕми дӕ ма да мана идима цӕун, репетицимӕ. Кафгутӕмӕ? Кафгутӕмӕ цӕун. Мадта мана кампани уодзӕй ма хеуами дӕр ӕркафдзӕнӕн. Ма хабар цӕттӕ кӕнун. Хеуиттӕй цудӕй. Баданавдесун цӕбӕл цӕбӕл масахар. Цӕбӕл масахар кодтонцӕ, нӕ? Ну, райдӕдтон. Кӕуӕй дӕсни дӕн? Астемыр. Астемыр? Астемыр бадзылди Самира. Астемыр, мадта радзорай ду ба чи фӕккоси? Ӕз раздӕр цудтӕн баскетболмӕ, нур ба хуӕцун гъӕбесӕй. Нур нур ба цудӕй. Гъӕбесӕй хуӕцун? Хуӕцгутӕмӕ нур ба цудӕй. Е мхори фурт хуӕцгутӕмӕ цӕуй ма уомӕ гӕсгӕ байфӕндадтӕй. Байфӕндадтӕй ма хабар идимӕ цӕуй, разӕнгардӕй цӕуй нур очень хабар. Фӕстаг рӕстӕг ахур кӕнун дала фӕндурбӕл. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй дала фӕндур. Ахургӕнӕг ба кӕд ахур кӕнуй? Максим Дубровин. Нанай зӕрдӕмӕ цӕуй хонгӕ, ма ахур кӕнун. Ма дин бантӕсӕд, берӕ-берӕ цӕгъдтитӕ куд базонай. Самира, радзорай, ду ба кӕми ахур кӕнис? Ӕз ахур кӕнун дӕсӕймаг къласи, медицинон. Кълас. Ӕвӕджи дӕ фӕндуй исун дохтур, нӕ? Гъо. Ма цӕхӕн дохтур? Нӕмай зонун. Нӕмай зонун. Ма хе нур сумах скъолай иннӕ ахурдзаутӕ ке ахур кӕнунцӕ, нӕ? Сумах дӕр хечи предметтӕ цӕуетӕ, нӕ? Уой уӕлӕнхасӕй ба ма? Сог мама фӕццӕуӕн, согума, о, медицион колледжмӕ куситӕ, хими, биологи, о. Фулдӕр хъаурӕ дӕттунцӕ хими, биология. Ӕз ба Самири гъуди кӕнун, мӕнӕ мами клип ку адтӕй, «Берегите мужчин», зӕгъгӕ. Уӕд уоми нӕ рауайидӕ. Ма ин гъуди кодтон. Ас Тимур дӕр уоми. Ас Тимур дӕр уоми адтӕй, нӕ? Ма ӕз Самири не гъуди кодтон. Уӕдта бал цал анз цудӕй? Еу ӕхсӕз. Ӕхсӕз, мӕмӕ гӕсгӕ ба минкъийдӕр. Минкъийдӕр. Нӕ зӕрдӕ еу клипи уарзӕнтти кавди. Иди был цӕгъдуй ати гитара. Мы коня на скаку остановим, мы в горящую избу пойдем. Мы выносливо все переносим, ведь на женщине держится дом. Берегите, мужчин, берегите, все прощайте им, нежно любите. Дефицит не они день за днем, потеряем, не скоро найдем. Клип исиста Хасан Кариев телевидении кустават. Енур гъазгӕ ба ракодтонцӕ нӕхе артисттӕ Дзитиати Лактемур, рохсаг уӕд, Лазарь, Хъӕцмӕзти Лазар, Меликати Замира, удта Лактемурӕн ӕ бийнойнаг Рита. Хо, дзӕбӕх, дзӕбӕх. Удта еу цардӕмбал ка адтӕй? Уоми мӕ цардӕмбал адтӕй мами Тигри, нур Цхинвали. Хо, уӕддӕр Цхинвалӕй рацудӕй. Хо. Еныр Рима хечи зар. Абади сразӕнгард кодта Ирбег, дӕ цардӕмбал. Ирбег, хицӕнӕмӕ кодтонцӕ фӕстиадӕн, зӕгъгӕ. Цӕхӕн дзӕбӕх зар ӕргъуди кодта Рима. Екучи зари кодта. Берегите мы. Нӕлгоймӕгтӕ гъо, силгоймӕгтӕ ба уотӕ дӕр фӕууидӕ ма мин зӕгъионцӕ, хе нур цӕбӕл зарис? Хе нур ду цӕбӕл зарис ма уӕхӕн нӕлгоймӕгтӕ дӕр ес ма диванӕй нӕ истунцӕ баджи ма. Ма ма сӕ хечи зар худӕй. Ма сӕ уони кой нӕ кӕнӕн. Ӕрӕги сериал «Гордость» зӕгъгӕ. Ӕма куд фӕззӕгъунцӕ, гъӕунгти ма зонун байдӕдтонцӕ и диссагӕй. Дууӕ ма инсӕй анзи театри косунмӕ ечи эдин адтӕй, мӕнӕ бадӕ зондзӕнцӕ. Хай-хай ма кадӕртӕ фӕсмӕруй зартӕмӕ гӕсгӕ, театрмӕ гӕсгӕ, фал мӕнӕ кинойӕн ӕ тухӕ куд ӕй и диссагӕй. Хъаурӕгиндӕрӕй. Хъаурӕгиндӕрӕй уомӕ гӕсгӕ, гъо. Мам, а где папа? В горах, в нашем старом доме. Вчера ночью уехал. А может, мы поедем туда? Попросим прощения? Тебе точно рано замуж выходить. Простых вещей не понимаешь. Это у женщин можно просто словами попросить прощения, а у мужчин все по-другому. Вот, извинения приготовила. Шалам. Шалам. Надо, везите, только аккуратно, не разлейте. Я проконтролирую. Обещаю, ничего есть не буду. Не как в прошлый раз. Может, мы сами отвезем? Да нет, он нас даже видеть не захочет. Пусть подостынет. Ну, а еда должна быть горячей. Значит, там только не мороженое. Давайте с Богом. Когда едете, наберите. Расскажете, как он там. Сослани хӕццӕ сумах бийнонтӕ айтӕ, Бийнонтӕ. Енур кизгӕни низ ма хӕццӕ уруссаг биччеу исласта Москвай. Гъомай ма кинджицон зӕгъгӕ. Мӕнӕ нӕ фӕндуй, цӕмӕй уотӕ уайа. Ма ама дӕр ӕма дӕмӕ ӕ фидӕ ссудӕнцӕ, ма уони дӕр нӕ фӕндуй. Фал и биччеу нӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Кизгӕ ба уин кӕй? Алана Чочиева. Ӕнӕуой кино каиста хъӕбӕр профессионалтӕ адтӕнцӕ. Алли ӕгъдауи. Это Москвой ссудӕнцӕ? Москвуйӕй, гъо, Бондарчук. Хъӕбӕр, хъӕбӕр алчидӕр мӕнӕ хатӕ минуттӕ, минуттӕ. Рима аллирдӕмӕ дӕр арӕхстгин дӕ. Профессионалон актриса гъӕуама чи менеугутӕй ма уа, дӕумӕ ӕнцӕ етӕ, ма дӕмӕ хечи зонундзийнӕдтӕ ба кӕцӕй ӕрцудӕнцӕ? Уатати Бибо рохсаг уӕд ӕгас ку адтӕй, уӕд ӕрнӕмбурд кодта. Еристӕ куд фӕууй уотӕ кастинг, еристӕ. Уӕд театри кустай? Но, а уӕд Чиколай кустон. Аивӕдти училищи фӕсте ӕз ӕрцудтӕн Чикола. О, гъӕумӕ ӕрцудтӕн, ма кустон культури галауани дӕр, скъолай дӕр, удта аивӕдти скъолай дӕр. Ма еу бон куд адтӕй, уотемӕй ба телевизори изгъосунгӕнуйнаг, гъома Мӕскумӕ ӕрветдзӕнцӕ ӕма ӕмбурд кӕнунцӕ фӕсевӕд. Ма хабар сӕмӕ бахцӕ кодтонцӕ, хъалонцӕ Мӕскумӕ ка рандӕуодзӕй. Ӕз ба ечи рӕстӕг заочно ахур кодтон Краснодари институтти. Аивӕдти институтти? О, аивӕдти институтти. Рандӕуинӕ экзаментӕмӕ, фӕлварӕнтӕмӕ расӕ расӕттисӕ. Удта иссӕуинӕ ма школай кустон. Хеута хеута рауадӕй ӕма бахаудтӕн уордӕмӕ. Рандӕйӕн еуемӕ инсӕй адӕймагемӕй, ечи рӕстӕг ӕй хъӕбӕр дессаг рӕстӕг. Мӕнӕ айдагъдӕр телевизори ке фӕййанӕ, ечи актертӕ Василий Семенович Лановой, Юрий Михайлович Авшаров. Етӕ ахургӕнгутӕ Етӕ нӕ ахургӕнгутӕ адтӕнцӕ. Гъенур нӕ аивадон разамонӕг нӕ къурси адтӕй Юрий Михайлович Авшаров, адӕмон артист Уӕрӕсей, сатири театри актер. Гъенур нӕ хӕццӕ дӕр мӕнӕ цума нӕ вы, вы нӕмӕ дзурдтонцӕ, вы, вы. Хабар Идер нӕмӕ дессаг кастӕй. Махебала ваджиним варшайтен. Манана. Ну, Поднимаемся. Поднимаемся. Ма идер куд гъӕуй на цард? Гъӕуй, гъӕуй. Ахур нӕ кодтонцӕ гъенур. Фиццагидӕр куд зӕгъионцӕ, фиццагидӕр гъӕуама уай хуарз адӕймаг. Адӕймаг. Куд адӕймаг уотӕ дӕ царди рӕдуддзийнӕдтӕ дӕмӕ ку нӕ уа, уома лӕгъуз ку некӕмӕн кӕнай, ку неке сайай, уӕд сценӕй дӕр дӕ бон ӕй ӕргом дзорун. Сцена ӕй лупӕнӕ, куд зӕгъидӕ Юрий Михайлович Авшаров, кӕрӕдземӕн царди рӕстӕгутӕ рацӕудзӕй ӕма кӕрӕдземӕн дигоронауӕй зӕгъун, фӕрсӕнцойнӕ куд уайтӕ. Конкуренци дӕр ес хай-хай, фал фиццагидӕр ба адӕймаг, адӕймаги минеугутӕй гъӕздуг ку уайтӕ, е ӕй сӕйрагдӕр. Удта ма нин зӕгъидӕ, театри уин алкӕд рольтӕ нӕ уодзӕнӕй, ӕма ечи рӕстӕг ба уотӕ уин куд нӕ рауайа ма кӕмӕдӕр хъӕбӕр хецӕ кӕнетӕ, е дӕр дан уӕхӕн идейӕй менеуӕг ма ӕхемӕ хъӕбӕр ӕлвасуй, ма исберӕ уоджайтӕ, ма хеуоми ку ниффедар уай, уомӕй лӕгъуздӕр ба нӕййес, цӕмӕй уотӕ ма уайа, уой туххӕй ба кӕд дин роль нӕййес, уӕддӕр ӕмдзӕвгитӕ ахур кӕнӕ, зартӕ ахур кӕнӕ, дӕ чи дӕсниадӕ дӕмӕ ес, Дӕхе раргом кӕнӕн алли хузи дӕр. Алли хузи дӕр дӕхе ласӕ, дӕхе парахат кӕнӕ цӕбӕл дӕ ахур кодтан. Фондз анзи ахур кодтан? Цуппар анзи ахур кодтан. Хеуми хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй поэзия. Ӕгӕр дессаг. Бӕрӕгӕй Ирбек. Хӕдзари ба нӕ фӕккӕсуй ӕмдзӕвги? Фӕккӕсуй ма раскозалон театр дӕр хуарзӕй, фал мӕнӕ именно поэзи кай поэзи, дигорон поэзи. Ма зӕрдӕмӕ хабар цӕуй. Ӕхецӕн дӕр нӕ фӕззӕгъун, хеубӕл ке косуй хе устур хуарздзийнадӕ, айдагъ ӕхецӕн нӕ, фал мӕнӕ адӕм дӕр ӕй хъӕбӕр есунцӕ сӕхемӕ. Удта уӕхӕн дигорон ӕвзаг парахат кӕнунӕн, дигорон ӕвзаг лӕдӕрун кӕнунмӕ поэзий хъаурӕгиндӕр мӕмӕ гӕсгӕ нечи е. Удта ма Римӕ ба ма ҳеч хуарздзийнадӕ ма имӕ ес, ӕма кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр ӕй лӕдӕрун кӕнуй ӕма ӕй уарзун кӕнуй. Ма куд даргӕй, куд дзоргӕй, нӕ сценӕбӕл дӕр. Хеуой дӕр син амонис, ма дин хеуой туххӕй дӕр арфӕ. Мах рарвиста Бибо, ма ку цудан, ами ба Бибо нӕбал адтӕй, ма нӕ нӕбал райстонцӕ. Еуӕхӕн гъуддӕгтӕ. Ма уойбӕрцӕ цуппар анзи фӕййахур кӕнӕ сӕрмагондӕй ирон театрмӕ, фал нӕ нӕ райстонцӕ, ма куддӕр фӕппурхан. Фӕстӕмӕ рандӕ дӕн, ма мин анз райевгъудӕй, иннӕ анз ба райдӕдтон мӕнӕ ка фӕууй ахурадӕ. Етӕ театртӕмӕ сӕхе февдесунцӕ. Ма ӕз дӕр мӕхе бавдистон, ма мӕ райстонцӕ театр на Таганке Юрий Петрович Любимовмӕ. Уомӕ мӕ ку райстонцӕ, ечи рӕстӕг мӕбӕл ӕнзтӕ цудӕй, ма мӕ мади мадӕ дӕр ӕгас адтӕй, ма ну, арӕх мин радзоридӕ, алчидӕр хуарз ӕй, театр дӕр хуарз ӕй, фал уӕртӕ ба кӕсай телевизормӕ, еу еугӕйттӕй базӕронд унцӕ ма удта донджин ка радта, уӕхӕн дӕр нӕма. Расагъӕс кӕнис. Раст гъуддӕгтӕ дзурдта, нӕ? Расагъӕс кӕнисӕ, гӕр-гӕр расагъӕс кӕнисӕ дзӕгӕ. Ма удта мӕни вӕрайгъалӕй Боран Тербек рамӕмӕ хъӕрттӕй Мӕскумӕ спектакльмӕ бакастӕй. Ӕма дуккаг бомба Дидингути хӕццӕ? Мадтай дидингутӕ нӕхемӕ фӕхӕццӕ. Е уотӕ. Ма нӕбал фӕсмон кӕнун, нӕбал фӕсмон кӕнун, хестӕрмӕ дӕр игъосун гъӕуй. Уомӕн ӕма рӕстӕг рацудӕй ма Юрий Петрович дӕр нӕбал адтӕй, а фӕсте театр ниппурхӕнцӕ. Рӕстӕг, еума рӕстӕг рацудӕй ма гъеуӕд мӕхцӕ ка куста театри, еу уӕхӕн актери хӕццӕ фӕййеуа ма, зӕгъгӕ. Юрий Петрович кӕдӕй нӕбал ӕй, уӕдӕй театр дӕр нӕбал ӕй, уомӕн ӕма ӕндӕр ку рбацӕуй, уомӕн ӕндӕр ӕнцӕ ӕ гъудитӕ. Еутӕ ма ниппурхӕнцӕ, фал мӕнӕ ӕмдзӕвгитӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмдзӕвгитӕ кӕми кӕсай, уомӕн дӕр фӕгъгъӕуй бунат. Зӕгъӕн, гьенур мӕнӕ концерттӕ, концерттӕ кӕчи устур залти кӕнӕн, нӕ? Уоми ӕмдзӕвгӕ цӕмӕй рахӕссай ма адӕймаги адӕми кӕсгути зӕрдӕмӕ бацӕуа, уой туххӕй хъӕбӕр берӕ. Уоми техникон ӕгъдауӕй дӕр нӕ фӕууй уӕхӕн уавӕр, нӕ? Нӕ фӕууй уӕхӕн уавӕр. Фал мӕнивӕн байгон ӕй дом Вахтангова. Дӕ алли дзурд дӕр, нӕ? Фегъосун кӕнис? Мадта. Бахӕссис? Ӕма Вахтангови хӕдзарӕ байгон ӕй, ӕма е ба махӕн фиццагидӕр ӕй махӕн Щукини номбӕл училищей райстан Вахтангови скъола, Вахтанговская школа. Е махӕн ӕй мӕнӕ куд нӕхе хӕдзарӕ. Е нур театри кӕд дӕ къохи уойбӕрцӕ ма не фтуйа, гъома поэзий ӕгъдауӕй, уӕддӕр уоми ба дӕхуӕдӕг дӕхецӕн режиссер дӕр дӕ, актер дӕр дӕ. Дӕу царти уотӕ сахур кодта Римӕ ма нецӕмӕй бал тӕрсис, нӕ? Дӕхуӕдӕг сӕрӕй аразис, нӕ? Ну, уотӕ ей, о, нахурджин. Уотӕ гъӕуй, уотӕ гъӕуй царди. Уотӕ гъӕуй. Е нур хъӕбӕр раст бакодтай, мӕнӕ дӕ ахургӕнгутӕмӕ игъустай, ма зонисӕй етӕ дӕ куд ахур кодтонцӕ. Фӕууй уотӕ ма роль нӕййес, нӕ? Дӕ къохтӕ не руагътай, разардтай ечи рӕстӕг, ӕмдзӕвгити сахур кодтай, ма кенӕ мӕнӕ инструментбӕл цӕгъдис, ма хеуотӕ гъӕуама царди. Уомӕн ӕма адӕймаг еуӕнгтӕ ку ркӕлунцӕ, ку нӕ фӕууй хеуотӕ куст, уӕд е хуарз нӕй, нӕ? Нӕй. Дигорон ӕвзагбӕл ӕмдзӕвгитӕ, е уони лӕмбунӕгдӕр сӕмӕ кӕсун ку байдӕдтон, уӕд ӕдта чи поэттӕ нӕмӕй, чи поэттӕ нӕмӕй ма сӕ кинугутӕ алкӕмӕн дӕр си кинугӕ, алли кинугӕ дӕр рахатӕ ӕма чи берӕ косуйнӕгтӕ ес, хечи фӕзӕбӕл, хъӕбӕр берӕ косуйнӕгтӕ. Сувӕллӕнтти зӕрдӕмӕ дӕр гьенур ачи рӕстӕг Чиколай косун нӕ райдтон. Ма сӕ фӕндуй, хъӕбӕр сӕ фӕндуй. Спектакль ниввардтан нӕуӕг анзмӕ ма ӕртӕ хатти равдистан Чиколай. Ма си ӕрба полный аншлаг куд фӕззӕгъунцӕ, къах къох байвӕрӕн Дигоронау адтӕй? Дигоронау адтӕй, дигоронау. Хеуотӕ адӕни дӕр фӕндуй кӕсун дигорон ӕмдзӕвгӕмӕ дӕр, дигорон аргъаумӕ дӕр. Удта и сувӕллӕнттӕ уӕхӕн мӕнӕ гьенур къуӕре къуӕремӕ дууӕ бони фӕццӕун, иннӕ фондз бони ба мӕ ка кӕми фенсуй, кӕд нӕмӕ уодзӕй, уотемӕй зонунцӕ. Авди сӕрмӕ ма Георги бони фӕййеуӕджи. Фал мӕмӕ ӕртиккаги дӕр еу фонджемӕ не фенсунцӕ, цуппӕрӕни дӕр хъӕбӕр сӕ фӕндуй. Хъӕбӕр. Ӕрӕги ӕрӕги ма уобӕл дзурдтан ӕма мӕнӕ дигорон театри актертӕ гъӕутӕмӕ хеуӕхӕн фадуӕттӕ син ку скӕниунцӕ ӕма Дигоро, Дигорский ма Ирафский райони расӕ еуӕхӕн фадуӕттӕ син скӕнӕ ма актерти куд фӕндӕуа скъоладзаути хӕццӕ косун. Е Цӕйбӕрцӕбӕл пайда уодзӕй сӕ дууетӕн дӕр. Хъӕбӕр, хъӕбӕр, хъӕбӕр пайда. Уомӕн ӕма фиццаг ӕз дӕр зийнадӕ кодтон, е нур Чикола уотӕ хӕстӕг нӕй, Чикола Беслӕн дӕр нӕй, Ӕрхонкӕ дӕр нӕй. Рауайуни мӕ гъӕуй. Раст зӕгъгӕй, берӕ рӕстӕг исӕфуй надбӕл. Фал и сувӕллӕнтти ку ниййафун, удта Уони цӕститӕмӕ кӕсгӕй. Уони цӕститӕмӕ кӕсгӕй, удта адӕмон театр. Хуарз актертӕ си ес, хъӕбӕр сӕ фӕндуй. И Фатима Малити. Мӕнӕ Джульетта. Джульетта, Аркъаути, уой ба ӕгасӕй дӕр зонетӕ. Еу кӕчидӕр рӕстӕг фондз анзи сценӕбӕл нӕ Хе ма хе нур ба амондӕгтӕ суадзуй, куд зӕгъуй. Гуӕцӕлти Луиза, Цорити Фатима, есе Дзублати Анатолий хъӕбӕр, хъӕбӕр сӕ фӕндуй. Ма уой цӕмӕ гӕсгӕ? А, поэттӕ, чудесаг поэттӕ нӕмӕ ес. Уони ӕргом кӕнун гъӕуй, ма сӕ ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлуй мӕнӕ гъенурду актрисӕ дӕ, профессионалон. Ма дуй куд рахӕссай, ечи поэти сфӕлдистадӕ, уотӕ адӕймаг ка исони ӕхуӕдӕг ӕй ку кӕса, уӕд ӕй нӕбал дӕрдзӕй. Хъӕбӕр раст. Ду ба куд актер, актрисӕ, уотӕ дӕ бон ӕй кӕстӕр фӕсевӕд балӕдӕрун кӕнун кӕстӕр фӕсевӕдӕн дӕр, нӕ? Мӕнӕ дан Самира дӕр дан кӕсуй ӕмдзӕвгитӕ, нӕ? Ба нин кӕсдзӕнӕ Самира? Цӕхӕн ӕмдзӕвгӕ? Гурджибети Блашка, Къоста. Ка дин не скӕндзӕнӕй кадӕ, ка дин нӕ ратдзӕй ӕгъдау, ка сдзурдта ниййергӕй нӕ мадӕ, адӕммӕ е взагӕй дойау. Тари гъӕуаггин чирагъ искодтай дӕ мӕтӕ, дӕ уаргъ, Фӕйхастай ӕнцондӕр рагъи, зонгӕ ин ӕ уӕзе, ӕ аргъ. Райбӕлӕгурдтай фӕндуре, пахампарӕн ин сувӕллон. Фӕсмӕрунцӕ хонх, будуре, Ирӕ ӕма Дигорӕ дӕ ном. Нӕ ин уидӕ хӕстӕгмӕ нӕ цӕстӕ, изолмӕ игъосуй дӕ нӕ гъос. Арфӕгондӕй дин нӕ бӕстӕ, мизди ӕрветуй ӕ бос. Хъӕбӕр рӕсугъд радзурдта. Рима, гъенур мӕнӕ Ирбеги хӕццӕ десобӕл кӕнун куд евдӕлуй, ма ма сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр ма мӕнӕ мадӕлон ӕвзаг ке нӕ иронх кӕнунцӕ, ке ибӕл дзорунцӕ, еумӕн ба аргъ нӕййес. Ӕма мӕнӕ ба нӕ равдисти арфӕ кӕнӕн уой туххӕй. Цай саразӕт. Уомӕн ӕма ӕвзаг гъӕуй, уӕлдайдӕр махмӕ арӕх фӕккӕсунцӕ, нур мӕнӕ Иристони ка нӕ цӕруй, фал идард рауӕнти ерун мӕнӕ ӕндӕр республики, ӕндӕр бӕстити ма етӕ нӕмӕ ниффинсунцӕ, фӕззӕгъунцӕ, махӕн еуӕхӕн ӕхцӕуӕндзийнадӕ хӕссуй, нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл ку фегъосӕн, ку фӕдздзорунцӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕстӕр фӕсевӕд. Мадӕлон ӕвзаг ка нӕ зона, и гъӕуама. Ма, е нур мӕнӕ назӕру ӕма Амина. Амина нур дӕр мӕнӕ цума Чкулайӕй. Чкулай цӕруй, гье уотӕ дзоруй. Назӕр дӕр ӕрӕги мин еу силгоймаг уотӕ, гъуди ма дан ӕй кӕни, мӕнӕ фиагдони дан адтӕ, ма дан дони билӕбӕл дууӕ сувӕллони дигоронау дзурдтонцӕ, ма дан сӕмӕ бацудтӕн ма дессаг дан мӕмӕ фӕккастӕй. Ма ке сувӕллӕнттӕ айтӕ ма Атӕйнотӕ Боранти Ирбекки ма ахӕстӕг разиндтӕнцӕ Хъойбайти силгоймаг мадзӕгӕ. Хеуотӕ ӕхцӕуӕн мин адтӕй. Иннӕ бабӕй Москвай иссудтӕн мадан Терекки фонтани рази бадун мадан мадӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ дигоронау дзоруй. Мадам мӕ кизгӕ райдта ма е ба Амин адтӕй. Аминӕммӕ дзоруй, ӕ мадӕмӕ мӕммӕ дзоруй. Мама, уӕртӕ нӕмӕ силгоймаг ба хъӕбӕр кӕсуй. Ибай мӕ дессаг кастӕй дигоронау ке дзурдтан. Уӕ сувӕллӕнттӕ дигоронау ку дзорунцӕ, ес ин пайдай уӕлдай зӕран нӕй. Зӕран нӕй. Ачи бон дигоронау нӕ дзоруй, сонӕй дигорон ӕгъдау нӕ гъӕуй. Иннӕ бонӕй дигорон бийнойнаг нӕ гъӕуй. Ма уӕд ниппурхан, ниххӕлеуан. Ерун ду сувӕллӕнтти хӕццӕ косис, ма ду зонис, уонӕмӕ куд ӕвналун гъӕуй нӕ арӕхсгай, минкъийгай, мӕхе уотӕ рауайдзӕй. Минкъийгай ар хъӕбӕр рӕстӕй загътай, уомӕн ӕма хелӕ кӕнун дӕр не нгъезуй. Сувӕллонӕн ку рахелӕ кӕнай, уӕдта дуккаг бон нӕбал ӕрбацӕудзӕй. Сабургай, гьенур мах спектакль ма арс ӕма Машы хабӕрттӕ нӕуӕг анзи ранинӕй тӕлмац кодта Будайти Милуся. Ма уруссаг аргъауӕй дигоронау еу дзӕбӕх рауадӕй, еу дзӕбӕх рауадӕй, ма сӕхе зӕрдӕмӕ дӕр фӕццудӕй дигоронау, хе сувӕллӕнттӕ дӕр дигоронау ке дзурдтонцӕ, е сӕмӕ дзӕбӕх фӕккастӕй. Ма иннӕ сувӕллон дӕр сценӕбӕл дигорон а къласи кизгӕ зӕгъӕн. Зӕгъӕн, хо, кенӕ уонӕй еске. Уонӕй еске. Уӕд е дӕр уой хузӕнӕй фӕндуй. Ма фулдӕрӕй фулдӕр кӕнунцӕ. Тӕрхъос нӕма адтӕй еунӕг тӕрхъос. Фӕстагмӕ ба ниссӕнцӕ ӕрчындӕс тӕрхъос. Ма син мадӕ скодта. Ма мадӕ рацӕуидӕ ӕртиндӕс тӕрхъосей хӕццӕ кафунмӕ. Робас адтӕй дууӕ адтӕнцӕ ма нин иссӕнцӕ ӕхсӕз. Берӕгъ еу О, берӕгъ нӕмӕ еу адтӕй иссӕнцӕ цуппар. Чигайнӕгутӕ дууӕ адтӕнцӕ ма иссӕнцӕ аст. Е уотемӕй. Кукосӕн Бакӕсун сӕмӕ гъӕуй нӕ Ирбек. Ема нӕ зӕрдӕ зӕгъуй байунӕнтӕсӕд. Ӕма уотӕ куд рауайа, ӕма мӕнӕ горӕтмӕ дӕр иссӕует, ӕма ами дӕр ӕвдесетӕ устур сценитӕбӕл. Нӕ зӕрдӕ син зӕгъуй, Чиколайаг сувӕллӕнттӕн хечи уӕлахезтӕ. Рима, мӕнӕн ӕма Петербургӕй дӕр дзорунцӕ, нӕ? Е Аминӕ. Амина, салам. Амина, салам. Кудӕй? Дзӕбӕх уотӕ. Мӕн дӕр фӕндадтӕй уӕ хӕццӕ ун, фал мин мӕ кустӕй нӕ рауадӕй. Ранин дзорайчитӕ косис устур городи. Нур косун балет Лауренсий. Тагъд нӕмӕ уодзӕй спектакль. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй нӕуӕг рольтӕ мин ку фӕддӕттунцӕ, уӕд ма сӕбӕл нӕ ахургӕнӕги хӕццӕ зӕрдиагӕй архайӕн. Мӕ ниййаргутӕн арфӕ кӕнун уӕхӕн ахурадӕ мин ке равардтонцӕ, уобӕл. Ӕрхун кӕнун Иристонбӕл, некӕдӕй иронх кӕнун кӕми райгурдтӕн ӕма мӕ мадӕлон ӕвзаг. Гъема дин нӕ зӕрдӕ зӕгъуй хъӕбӕр устур уӕлахезтӕ, ма Иристонбӕл нӕ фалӕ ӕнӕгъӕнӕ дуйнебӕл дӕр дӕ кой куд райгъуса, ма дин Йохан устур уӕлахезтӕ нӕ еугурдӕр куд фӕййинӕн. Дзӕбӕх уо, Амина. Дзӕбӕх уотӕ. Айда уой фӕсте ма радзордзиан. Сувӕллӕнттӕй дардзӕнӕнцӕ ма зӕрдӕдзоргӕ. Амина скъолай фӕсте рандӕй, нӕ? На, мӕнӕ назер назербӕл еуӕндӕс анзи цудӕй, Аминӕбӕл ба дууадӕс. Еутемӕй рандӕнцӕ дууӕ дӕр. Ма Аминӕ раги исхестӕр ӕй. Барӕдӕрӕй нӕ адтӕй. Барӕдӕрӕй нӕ адтӕй. Мӕхуӕдӕг дӕр хе къуӕре алли къуӕре дӕр уордӕмӕ уомӕн ӕма хӕдзари Рацо-бацо кодтайнӕ. Хӕдзари дууӕ минкъий сувӕллони уонӕмӕ ӕрбег кастӕй. Еу рӕстӕг цуппарей дӕр фӕлластон, уомӕн ӕма дууердӕмӕ Цуппарей. Цуппар дӕр. Ма етӕ дӕр скъолай уоми цудӕнцӕ? О, еу ӕртӕмӕ уоми цардӕнцӕ атӕ дӕр. Самирӕн нин уайтагъддӕр Плавание. О, нака кӕнунмӕ бацудӕй, уоми чидӕр уӕлахез дӕр райста. Хъӕбӕр-хъӕбӕр. Фал Ирбек еунӕгӕй байзадӕй ами ма загъта Москву мӕн мӕн азари. Дӕу нӕ бафӕндадтӕй Ирбек? Ну, на, мӕн нӕ бахастон, ӕвӕдзи. Ма хай, нур ка куд исахур уй, ӕз дӕр устур горӕттӕ нӕ уарзун цӕмӕндӕр. Куддӕр нӕхе горӕтмӕ мӕхе уотӕ куддӕр гъардӕр кӕсуй, хуӕздӕр. Аха. Ӕвӕдзи дӕр уотӕ. Хеуӕнти хӕццӕ, дӕхе адӕми хӕццӕ ӕнцондӕр ӕй. Ма адӕми цар адӕймаг кӕбӕл исахур ӕй. Ӕвӕдзи раздӕр хе нур мӕнӕ кутемӕй рандӕнцӕ ӕригонӕй. Ӕригон адӕймаг ку рандӕуа, райахуруй ма ӕнӕ очи цардмӕ. Ма уотемӕй ӕвӕдзи хуарз ӕй устур горӕт. Фал очи рӕстӕг ба ӕвӕдзи мӕнӕн нӕ рацудӕй ма. Дӕу зӕрдӕмӕ бацудӕй, нӕ? Мӕнӕн хъӕбӕр, хъӕбӕр Москва, хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕй. Фал нур ба Амина Санкт-Петербурги нӕ, ма Санкт-Петербурги ба Москвай дӕр хуӕздӕр. Уомӕн ӕма и адӕн дӕр куддӕр ӕндӕрхузи нцӕ, уоми фурберӕ. Уоми хумӕтӕгдӕр ӕнцӕ адӕн. О, о, куй бафӕрсай кӕчердӕмӕ цӕугӕй, уӕд ма дӕ хӕццӕ дӕр фӕццӕудзӕй. Гъенур цифӕнди идард рауӕнти ку ахур кӕнайтӕ, уӕддӕр зонетӕй алкӕддӕр ӕма райгуырӕн бӕстӕ ӕй райгуырӕн бӕстӕ. Мадӕлон ӕвзагӕй мадӕлон ӕвзаг. Ма мӕнӕ уӕ хестӕртӕ хеуӕчи зонундзийнӕдтӕ равардтонцӕ. Ма мӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй сӕ ма иронх кӕнайтӕ. Арфӕ уин кӕнун, устур уӕлахезтӕ куд райсайтӕ царди, уой мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Бинонти рӕсугъд бинонти сӕумӕмӕ дӕр дзорӕ ма дзорӕ, иннӕ сӕумӕмӕ дӕр. Фал нӕ программи рӕстӕг фӕцӕй. Ирбек ма мӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй сумах дӕр мӕнӕ нӕ ирон адӕмӕн раарфӕ кӕнайтӕ. Еуотӕ зӕгъун мӕ фӕндуй ма дуйней зӕнхи цъарӕбӕл ирон тог кӕмидӕр зелуй. Еучи адӕм ӕнӕфидбилиз куд унцӕ кӕддӕриддӕр, уӕхӕн амонд Хуцау балӕвар кӕнӕд. Нӕ Иристони медӕгӕ ӕлдар ӕма кӕвдӕсарӕй кӕрӕдземӕ куд нӕ кӕсӕн, фалӕ еумӕйаг куд ан, ма хуарздзийнадӕ, чиндзийнадӕ куд нӕн еумӕйагӕй, нӕ зинтӕбӕл еумӕйагӕй куд рахуӕцӕн, уӕхӕн хуарз бонтӕ нӕбӕл бафедауӕд. Хуцауи саразуӕд, ма арӕхдӕр ахӕн дигоронау, иронау равдиститӕ нӕмӕ фулдӕр куд уа. Хеуонӕбӕл архайетӕ ӕма сумахӕй дӕ Хуцау сараза. Арфӕйаг Ирбег бӕрӕгӕй ахургӕнӕги фурт ке куд рӕсугъд загъта ӕ мадӕлон ӕвзагбӕл. Римӕ ду дӕр ма ибӕл бафтауӕ? Ӕз ба ибӕл бафтаудзӕнӕн Бабочити Руслани ӕмдзӕвгӕй. Ӕй нуртӕккӕ уӕззау догӕ, цӕугӕ бӕлах, цӕугӕрун. Уомӕ гӕсгӕ нӕ джелагӕ ӕнгондӕр гъӕуй цӕрун. Еу иннемӕн багъӕуаги куд бакӕна чит агъаз, куд бадара чит ӕ усхъӕ, куд бадара чит ӕ фарс. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Ӕрфедар уӕд нӕ медастӕу, уӕхӕн фӕткӕ, уӕхӕн уаг, нӕ гъуддӕгутӕ нӕ фалӕ, фиццагидӕр адӕймаг. Аивади тухӕ ӕй хъӕбӕр устур ӕма аивадӕ алли хатт дӕр уӕлахез куд уа, махӕй хезунцӕ хуарз гъуддӕгтӕ ӕма етӕ дӕр фудӕнгъӕл куд некӕд унцӕ. Куд некӕд бафӕллайӕн мах нӕ аивади кустӕй. Альбина мӕнӕ нӕ биччеутӕ дин лӕвар ӕрцӕттӕ кодтонцӕ. Мӕнӕ дессаг. Арфӕгонд уотӕ. Хъӕбӕр рӕсугъд дидингутӕ. Дидингутӕ алли силгоймаг дӕр уарзуй. Имӕ арфӕ кӕнун.